Nomorokigwa Wayne Moseti korwa ase esukuru ya Imperial eyio egotoka chinsemo chia Nyamataro ime y'ekaunti ya Kisii nigo atabisa omogoko oye na emagega ayere kwenyorera amarks chiminye merongo ebere na kianda. Nigo aerere endoto yaye na goteba ng'a nigo atagete gosoa esukuru y'abamura ya Mang'u naboigo koba eneurosurgeon ekero bono arakore amasomo aye. Negento boigo abaibori bagokera na goteba ng'a nigo barache komosiira Kwenekia buna oikeranirie endoto yaye. At least obere omotang'ani nyanza engima, naende nere oyokabere ase ense engima. Ase eyio togotebana Nyasae mbuya mono ase Nyasae, naende mbuya mono ase ase ere. Edream yaye nokoba omonyagitari eneurosurgeon, buna naende intwe nabo tokonyara komosupport, toko togosabana in the next 4 years, tonyore ng'a. onyare go achieve edream yaye. I managed to score a total of 429 marks. Indeed, I'm very delighted. Uh, first of all, it's God and uh, hard work, perseverance, support from family and teachers. I'm very thankful for it. And uh, my dream school has always been Mangu, and I hope Mangu will select me. Here that I want to settle on is uh, neuro, to be a neurosurgeon because it has always been my dream. And this is my son. I feel so elated. I feel so nice. I cannot really explain what I'm feeling, but I'm thanking God for everything. Igo nyigwete buya, omwana oyo iga nigo are omwororo, etabi yaye iga ere engiya nkwegokia amasomo aye angokire. Nkomosabera Nyasaye, agenderere komorenda, amorae naende agenderere bogochia bosio.